le autu o mawhauwhaunga I le nei tai au. E tusa o le whasinonga o le tusia le au leo leo. O le atua I a inga. O le atua I a inga. I le tala o le fuafuanga I le amatanga. Na sila fiai e le atua. E le tatau na ola to tasi I le tangata. O lea na ia whai ai a tamu maeva. Ma tuina I le whaatoanga I e tena. E no nofo ai. Ma ia whana whanau mauluola. O le amatanga lea o le ulua I a inga. I le fuafuanga pa ia le atua I le lalolangi. Ua iai mātua ma whanau. Ae whaavae I le atua na whaia I lātou. Wa tuina foi e le atua le pule ma matafa ioi I mātua. E whaafai lele, tausi, tapue, ao ma whaatonu whanau I ala o le atua. Ao whanau I awa whalongo mausitai. A ia sili ai o na mata tau I le atua. So se sosa iete lava o tangata. E a mata mai lava I a inga ua no nofo whatasi. I se no foanga I tasi. O na maua lea o nuu. O malo. Mātunu. Ai le atua I totonu o a inga. O na mautu lea o le whawai. Iai le alofa. Ma le ngā lulu e whatasi le whea alofani. Ia whapea fo I la o nā tangia I totonu o nu. O lona winga. A whai e ola mā tatau a inga o Israelu I le atua. E tatau la o na whapea le nuu atoa. Peitai. O le nuu o Israelu I le taimi o Yosua. Sa au na whaafa I le atua. O nona winga sa la tau wifo I tupua. O le ala leo upu a Yosua I a inga o Israelu. I nā filifilia o tau I le aso nei. Po ai tau te au na iai. A o au malo a inga. Ma tau te au na I le li. O lana la unga wha mawhana whana. Wha malo si au. Malu I tau ai a inga o Israelu. Ia whaia se filfilinga mautu ma le loto atoa. E au na ai I le atua I aso uma. Wha manatu fo I e Yosua. Ngā luenga la vea I a le lii. Na whaia ia I la tou. A o a ngai atu I le nuu na fola ina. A wā sa wheta iai ma pua ngā. Pei tai. Sa au le atua ma I la tou. Ua tau nuu manui ai le malanga I kanana. E ui whawhita uli. Nā wheta iai ma Israelu. Ai na tau nuu lama le malanga I kanana. Ona le tai ngā Yosua. Le tai lo toteli. Sa wha moe I le atua. Ua maua I se le sona. Mo a inga o Israelu. Ina ia wha faulo la to wola wha tua I le atua. Ai mai se. O le ola matau I le li. E sili ona taua. Na ilo se isi lava mea o le ola nei. Pe a whai e langona ina ma le mauti noa I Israelu. Le sili ese o le atua.
Ona le ai lea o se mea e fefefe ai i tangata o malo ma le nā tura o le lalolangi sa tau wha ma tau mai. I o sua le taita ilo to tele na wha moe moe i le mana sisili ese o le atua. Na ia wha manatu ai i a inga uma o Israel. Le fili ma le loto atoa e au nei le atua. Ua au mai ai te whi au mo i tātou Samoa i le nei tai au. Ia i la tau ua vea ma taita. Ia wha manatu i a inga. Le alofa o le atua ma ia tu mau le ola ma te tau i a te ia. O le wha vai mautu. O le alofa ma le ngā lulue wha tasi te tonu a inga ma le wha tua i le atua. E mau ai a inga fia. A inga whealofani ma a inga manuia. O mātua e mā te tau i le atua. E a o whanau i ala o le atua. O na maua lea o whanau e whalongo mausitai. A whawaele a inga i le atua. E whakerisia no ina mātua ma whanau. O na fo ia lea o le saua ina o whanau. Ma tau fia ai le saua ina o tina ma tamaitai i to tonu o a inga. O le a mauai no u whealofani. E ka le sia kerisiano ma se atu nu e whātua tua i le atua. Pe a whawae a inga uma i le ali. Ai a Yesu i se tama o se ai. Ai a Yesu i se tina o se ai. Ai a Yesu i se whanau o se ai. O se ainga manuia. Ia tu mau i le atua le mamalu ma le pule au malawa. Nei se ia o i le whawawau. Amen. Nā tātou pese i le pese o saunia.